Black Pharaohs datang, bawa bara, flow gue panas, kota Jakarta. Ayo yo, gaya sok dewasa, kelakuan bocah, bikin susah percaya. Ngomong tinggi, isi yang gak jalan, sok bijak, malah tambah beban. Ngaku pengalaman, kosong melompong, attitude minus, tapi masih sombong. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo. Gaya lo palsu bro, drama tiap episode, semua gue tahu bro. Kalau mau dihargai, sikap lo benerin, hormati bukan diminta, tingkah jangan nyusahin. Hey, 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 hey. Muka serius, isi kepala kosong, senyum manis, tapi niatnya bolong. Ngomong besar, langkah lo kecil, jalan di tempat, hasilnya nihil. Mau dihormati, sikap harus lurus, bukan drama tiap hari bikin nurus. Ngomong doang, gak ada aksi. Black Pharaohs